Gikundi kia endi ba beya kuuma nteere cia Nkondi beyete amwe na kwambiriria mubango yotiira aana baria bati wichiumba ibakumba wita na mbere na mathomo yao kuumania na waagi bwa bisi. Bakiaria riria bawikitie cukuru muthaka umwe wa ukuru bwa miaka 13 cukurune ya Turima Tweru, ibauite kwina aana babaingi mono betite na mbere na kuria nja na batiumbite ukuma form 1 nontu bati na umbani bwa mbecha. Iboretie antu bangi ba wendi bubwea kwithira baiciumiria no kinya Tharaka nibo kenda kugwatanira abo, nibo kenda kuumbithia aana ba gwita na mbere na mathomo yao ya buria tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto Paul Wakabithi. Mwekuru kuuma nturani ya Tumbura wadini ya Nkondi, Tharaka South Sub County, uria atwire kuthangikira twana twake nyuma ya mukuru wake uku kumutiga nyuma yake guta uturo bwake. Arethirwe na murigo umunene wa gucwagira aana baba irio bia ntugu gwa ntugu amwe na kubarira bisi ya cukuru. Indi kuuma Munyau agukua, kuuma mwezi agupasi, guti muntu andeagira bisi, nwa nigo ndashughulika na twana utu twakwa. Twa mahitaji ma kari namo, lakini imunthi gakurirwa fees, fees ino gakuria fees ya term yonthe, na inkuromba ikundi bwenderea, na nontu kuri na kinya kungi, na ara bukiuga kaana kena ubatu, Tio twina support yenu. Kuri muthenya kwe mthi gikundi giki kijikene ta battalion kuuma ntuura ino cia Tumbura. Kiao kinene baroya kaana kamwe ka mwekuru uyu ara bombire gukaira cukuruni ya Turima Tweru Secondary, ara nkuruki bombire kuria bisi ya tamu ino na kutheria ati ibo bakarugamagira bisi ya mwana uyu mwanka arikie secondary. Wetu wa mbere kuthucia twi gikundi giki kia battalion, Lakini twina mibango ungi umunene mono, ni tontu itwina mubango wa kuthi kuriungira antu baa baina disabilities, bamwe tukwona kwina aana bamwe baingiritwe, baimwe bakwa baingiritwe nyomba, bamwe bomba kuwa bakithia cukuru, lakini nontu bwa uguaya bwa aciari gukuthuka kwirwa bena aana ba mukari ta uju, ikio itumi tio turajie kwona ituthucie na kanya aka, tutone aana baba bakethirwa bomba kumagaruka, bakairwa macukuru, twitethanagiria na ma chief, twitethanagiria na atongoria baba bangi ba thirikari. Eria mara arithi cukuru, agacoka mucii akai cukuru, lakini nthi gikundi iki kierutaniria, kiona gikujukia mwana uju na kimurire fees, na tukuumaga tukumwira cukuru, mwiru Turima Tweru ndi, na mwana akujuchigua na kwandimitwa, na itukwigua tukenete nontu mwana uju akenderea. Indi Ara mbitwa nene ya nkiama bakiri atongoria mono bakuthurwa na kura. Either ba gisiasa kana atongoria bangi kana antu ba wendi bwega, ibatutetherie nikenda kinya batethia mwana ora mwanka form 4, na atitujukie baba bangi bena thina ta inu, kana bena need ta ira, nikenda tumba kwigua mantu me sawasawa. Bonthe bara tumba kwigua twi nabo Nkondi Ward, Tharaka, Tharaka Nithi na Kenya yonthe, baumbe gutucubira kana guturaithiria na batutetherie kenda tuthomithia aana baba. Kuma ntere cia Turima Tweru wadini ya Nkondi, nkiripotera Weru TV, mbitwa Paul Ogwa Kabithe.